Manipuri Wari Pambi Senena Tabiba Pumnamakpu Amohana Taram Noksari Ngasi Mahusagum miyamgidamakta wari masa ama puduna lakchri ngasi puduna lakchri ba wari masa sigi maming Samudrada Sanagi nga haribu wari masa simu miyamgidamakta lanthokchari taminarasi Thawai panba jiba singi mafamda minungsi utpa haibase isor mahakki aningba amasung apamba oi Isor mabu masak uba phangdrabasu mahakti manung mapal animakta uribani mahakki mufamda minamba haibase khak tawroidabani maram asina mahakti hakchang pumnamak mangonda kathoklabadi tasengna mahakki aronba saktam uba phanghanbi thaina mamangaida samudra torbanda ahal oiraba nupa amaga masa nupa amaga leirami makhoi mapa masa Anigi sinpamdi nga fabani ahal oiraba nga faba nupado thabakti mata manghandana kanna surami tawgi masung mahak ina khunbadi ingam ngamlamde adu oiduna su mahak ningba kaidana thabak surami matam khudingmakta samudragi nga faba misingna mahakki thamoi huraba isai adubu taba langnarami nongmagi numit amada nga faba ahal aduna samudrada thadariba inado singkhalobada phrang seongduna sanagi nga ama yaurokpado ubada harau manduna masanupa aduda hairami ibungo aihak ningthauda sanagi nga fare haina wakaluge sanagi nga se indagi songthokhidananaba yamna seksina senaramu pawase ningthauda tamlobada mahakna aikoida matik chaba mana mathum piragani adu oirabadi ina khunba nga phaba haibado aikoi oiredana asi hairamnaga mapa ahalado harauna ningthaugi manakta na satkhre in adugi manungda sanagi nga aduna yamna wana songthokhinana ba honabado ubada machanupa do mathwai nungai khiramde nga aduna tawriba mataw aduda mangonda nungsiba kaningbagi wakhal ama phawraktuna angakwa phangna fajaraba sanagi nga do mahakna amuk hanna samudrada thadokpikhre nga do hek isingda thadakhibaga manai maselga loinana ningthawado mafam aduda thunglare ningthawaduna hek thunglabaga hairei kadai angakwa phangna fajaraba sanagi nga phai haibado puthora u yenglage nga phaba adugi masanupa aduna makok nalaga ningthauda haijerai he iningthau ibungo nga aduna in manung aduda frang suongduna nanthoknanaba honabaduda ubada aina mabu nungsiman khraduna amohana isingda thadabikhre mado tabada ningthauna nga phaba ahal aduda onsilaga yamna thina chaiba haurakhi he budi soiraba ahal nangna aingonda karemnaribra angauba prithribi asida sanagi nga laibra ningthau aige akanba chairak phangba tare do nate bungo tasengna mak aigi inda sanagi nga do yaurakpani angang budi oibana isanupa asina isingda thadakhibanani ningthau aduga loinarakpa ahal oiraba manaida hanglai asengbara sanagi nga lai haibase ningthau adugi manai aduna hairei iningthau aihak hauzik isagi sahi sama hena punsiraba nupa amani ai ngasi phawbada aigi ina kong asida sanagi nga lai haibase tajaraktri mado tabada ningthau ado amukka hena saukhiduna ningthauna manai sing aduda yathang tawrakhi masa nupa lamhenba se makhong makhut pullaga hi manungda hapchillaga samudrada thadakho ningthau manai sing aduna khudakta machanupa do makhong makhut pullaga hi manungda haplaga samudra aduda thadakhre upai leijadraba ahal ado samudra torbanda angaubagum koisen chenduna masabu kauraduna laihawi tawgi masung hi adudi samudrada lupkhiramde nungsina humduna adumak pukhirami mamai thangda samudragi ithangna torban wang malana pukhiduna hiden amada lairure ikhang khanghaudana torbal adugi uwa hauriba jangal adugi maraktagi
पाखंग अमा थोरक्लगा ही मनुंगदा मखोंग मखुत पुंदुना लैरिबा nga फाबगी मचानुपा अदुदा पुल्लिबा थौरीसिंग अदो थादोकपिरमी मखोय अनि मरुप ओइमिनरे पाखंग अदुना चाना थक्ननबा पीदुना नुंगाइना मफम अदुदा लैमिनरमी नोंगमगी नुमित्ता याव सेनबा अहल अमा याव संगु अमा सेनदुना मखोइना लैरिबा मफम अदो ताना लाक्लमी महाकना हाई इसा सा नखोइदा पाव अमा पीगे मुन्ना ताव मफम असिदगी नुमित हुमनीगी लंबी चलगा अचौबा लैबाक अमा लैबनी लैबाक अदुगी निंगथौ अदो मरन मथुम यामना लै अदु ओइदुनासु महाक मथ्वाई यामना नुंगाइतना लै मरमदी महाकि अमता तांगना पोक्चबी मचानुपी अदो हाइनिंगाई लैतबा मखै मसक मतौ फजै तौगु मसुंग लाइबक थीबदी राजकुमारी अदो मरोल थोक्ति निंगथौ अदुना लैबाक सिनबा थुंगना महाकि लन थुम पुमनमक राजकुमारीबु मरोल थोगनबा ngamba नुपादा पीगनी हाइना लाउथोख्रबनी लाउथोख्रबा मतुंगदा लम कयादगी अखंग अहै कया लाक्तुना मरोल थोगननबा होनबदा ngamखिद्रबनी निंगबा कायरबा मपाबुंग निंगथौना अखंग अहैसिंग कया अमसु मको कक कक्तुना हाटख्रबनी राजकुमारी अदुबु नखोइना मरोल थोगनबा ngamलबदी मना चाउना फंगनी हाइरमलगा याव सेनबा अहलदो चटखी मदो ताबदा nga फाबगी मचानुपा अदुना महाकि मरुप पाखंग अदुगा लोइनना लाइबक चांग येंगनिंगलक्लमी असुमना चलमदाइदा पाखंग अदुना महाकि मरुप अदुदा हाई मरुप अइहाकना हाना लाइबक चांग येंगलुगे करिगुम्बा माई पाक्लबदी फंगलकदौरिबा सनादो अइखोय अनि चप मानना येनसी वफम असे हाइरमलगा पाखंग अदो कोनुंग मनुंगदा संखी मिनाई नुपी अनीना पाखंग अदो हेक उबदा नुंगाइतबा अमा पोखी मखोय अनीना हौख्रबा अखंग अहैसिंग कया मंगक कक्तुना हाटखिबगी वारी कया लीदुना थिंगननबा होनै अदुबु अरेंबा ताखी पाखंग अदुना अकीबा लैतना राजकुमारी अदुगी कादा संखी मसक मतौ फजरबी राजकुमारी अदुदा महाकना हाई हे सखेनबी राजकुमारी अखोइगी इमुंगदा अखोइ इचिलिनाव अहुम पोई नोंगमा इयाम्बा अहलदुना उ मकक अमना उचेक अमा सारमी मदो असुकी मतिक फजरमी मदो उना साजरबसु मथ्वाई पानबा जीबगा चप मानरमी अइहाकना फजरबा थवाई याउद्रबा उचेक अदुबु अइगी मित्रंगना इसिंगदा थाददुना उचेक अदो मथ्वाई हापीरे अदुदगी इनाउ नुपा अतोंबा अदुना इसै तंबीबदगी उचेक अदो इसै सकपा हौरक्ले नुमित अदुदगी हाउना अखोई इचिलिनाव अहुम असे अइगी ओइनी हाइना मुनदुना खतनरे मरमदी उचेक असे कनागी ओइगदौरिबनो हाइबसे खंगबा ngamdre अदुना अइना ngasi नंगोंदा हंगबा लाक्चरिबा सिनी अदुना मयक सेंगना ताकपीरो हे पुकनिंग हुना फजरबी राजकुमारी पाखंग अदुगी वाहंगी पाउखम ओइना वारी ngang मंगक तमक हाइरई नहा ओइदिबा पाखंग अदुना साउना लाउरई अइसे नहाकी दमक्ता इकोकसे कक्तुना सिउ तमख्रबसु अइहाकना नंगबुदी हिंगहलमलरोय असुमना पाखंग अदुना महाकी थांग अदो सतोकले उपाय लैत्रबी राजकुमारी अदो कुंथख्रे अदुगा कप्पा हौरक्ले अंगक्मगी मतौनी इखंग खंगौदना लिल्लमा अकीबगी मसक ओइरबा मखोल अमगा लोइनना राजकुमारी अदुगी मखनाउदगी सोंगथोरक्ले खुदक अदुमक्तदा पाखंग अदुना लिल्लदो मखोंगना नेतुना हातोक्ले लिल्लदो हालबा मतुंगददी राजकुमारी अदो वा तपना तपना ngang हौरक्ले राजकुमारी अदुगी मखुत्ता सीरीबा खुदोप अदो लौथोक्लगा पिरमी महाकना हाई हौजिक्ति नहक माई पाक्लबनीना खुदोप अदो उल्लगा पाबुंग महाराजदगी मना मथुम लौबीरुबा यारगनी पाखंग अदुना खुदोप अदो पुरक्लगा महाकी मरुप nga फाबगी मचानुपा अदुदा पिरमी अदुगा सुमना हाइरई मरुपी मफमदा अइना मतम कुइना लोतुना थमलुरबा वफम अमा ngasiदी नंगोंदा हाइदोकपा तारे अयागसे ताइबंग मिओइबा नते नंगना नोंगमा इंदगी थादोक पीखिबा समुद्रगी सनागी ngaदो अयहाकनी हौजिक नहाक खुदोप असे पुदुना निंगथौगी मनाक्ताना चलु निंगथौ अदुना नंगबु ngaइदुना लैरबनी करिगुम्बा नहाकना अयहाककी मतेंग मतम अमदा पामलक्लबदी समुद्र मपानदा चलु
amasung aibu ahumlak marup haina kaura'u. Matam aduda aihak soidana nahakki mateng pinanaba khudakta lakani. Wase hairamlaga pakhang ado isingda chongthaki. Nga phaba nupado ngakladuna tuminna leptuna chongthakiba mafam aduda yengduna leirami. Ngaihak leiraga mahak khudop ado puraduna ningthaugi manakta la'i. Ningthauna nga phabado ubada senthoraktuna khurumlammi amasung mahakki masanupibu mana oina luhongduna pirammi. Asumna matam khara nga phaba nupado Rajkumari aduga nungaina konungda leiminarami. Adubu nga phaba nupadunadi Sanagi nga adubudi khak kaubu ngamkhide. Samudrada tattana awabagi miyeng yengduna ta leirami. Nongmadi ningthaugi masanupi aduna mapuroibagi maithongda awabagi mami taribadugi maramda hanglammi. Nga phabaduna khumlaklammi. Aihakti konunggi fajaraba asigi manungda leibase bandiga chap manare. Aihak ipa ahal aduga loinana isai saktuna ikhuna thabak sujaraga chajaba pumnamak ado kaukhre. Piklingaidagi leiraklaba samudra mapanda amuk haninglakle. Aigi nungsijaraba ahal oiraba ipa hauzik mafam aduda masa aigi kainabagi maisak khangduna leiribani. Nang aiga loinana ipagi manakta satminasi yarabadi ai muk harauba nungaiba amasung laibak phaba nupa pithribi asida leiraroi. Adubu mafam adudadi nahak ase ningthaugi machanupidi oiraroi. Isam chamba nga phaba nupa amagi loinabi oiragani. Aigi lairaba awaba pumnamak khangminaba tabani. Rajkumari ado harauna satsi haiba duda yarakle. Awaba amana Samudrado lanbani. Waraba matamasida mahakki marup Sanagi nga adubu ningsinglakle. Khudakta makhoyani samudra torbanda lakle aduga mahakki marup Sanagi nga adubu kaurami. Sanagi nga do khudakta isingdagi karaktuna nga phabadugi awabado hanglakle amasung hairai. Marup nahakna hairiba samudra lanbado aina yamna laina lanba ngamgani. Numit hek tabaga aina pithribi asida khwaidagi chawba nga do nangidamakta tharakani. Maya kathoknanaba nangna hayu aduga maya manungda changu. Nonganbaga nahak nayum lamdam yauramgani. Wase hairamlaga Sanagi nga do mangkhre. Numit hek tabaga nga phabagi masado mahakki nupi puraga samudra mapantana lakle. Akibagi masak oiraba makhol amaga loinana sauraba nga do samudradagi karakle. Matawado ubada Rajkumari ado yamna kirami. Adubu nga phabadu kirunu hairaga makhoyani nga adugi maya manungda changlammi. Nga do samudra aduda iroiduna satkhi. Nga phabaduga magi nupiga ngagi mabuk manungda tumduna leirami. Nonganbaga Sanagi nga aduna hairamba matung ina makhoygi khungang ado yaurami. Makhoy anina sena lakpana mayum yaurakpa matamda ahal oiraba mapado mangonda phamduna leirami. Matam kuina kaina khraba masanupa adubu kolaga kaplammi. Masa sikhre haina tengthaduna leirambani. Haujik masa amuk phangjabada haraubagi ngamkhai leiramde. Numit adudagi hauraduna masaga mamaugana seba tauduna nungaina thambikhi. He miyoiba minungsi layu isor mabu kauganu. Mahakna aikhoigi saingakni. Mahakna heroini. Prang chongduna in manungdagi songthoknanaba honabagi awaba adubu kanbikhiba nga phaba nupa adugi mafamda taubimal utlare Samudrada Sanagi nga aduna